Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑҫал ӗҫ укҫине вӑхӑтра тата туллин тивӗҫлӗ тӳлеменни пирки 10 ҫын пенси фондне ҫӑхав ҫырнӑ. Ҫу уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке ялӗнче Константин Иванов ҫулталӑкне халалласа чӑваш вӑййи уявӗ анлӑ иртрӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра икӗ урапаллӑ ал-тӑватӑ транспорт ҫухалнӑ. Ытларах чухне вӗсене нумай хваттерлӗ подъездсенчен шӑхӑртса каяҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫураки вӗҫленсе пырать. Патӑрьел, Комсомольски тата Елчӗк районсенче ӗҫсене пуринчен малтан пӗтернӗ. Ҫакӑ тата ытти ыйтусене паян республика Пуҫлӑхӗн Канашӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал республикӑра 281 000 гектар ҫӗр лаптӑкне акма палӑртнӑ. Вӗсен йышӗнче ҫурхи тырӑ, нумай ҫул ӳсекен курӑксем тата кукуруза. Паянхи куна 212 000 гектар лаптӑкне акнӑ. Ӗҫсене вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Кӗрхи тырра пӑхса тӑрассипе те малалла тӑрӑшаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ палӑртнӑ тӑрӑх, ҫур акинче йывӑрлӑхсем ҫук. Патшалӑх пулӑшӑвне аграри ӗҫченӗсем вӑхӑтра илсе тӑраҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле ҫак ӗҫе 2 миллиард та 500 пин тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ им-ҫамлас ӗҫ мӗнле пынине тата сӗте пуҫтаракансем халӑхран мӗнле хак илнине тӗрӗслесе тӑма хушрӗ. Ял ҫыннисене ҫак ыйту уйрӑмах пӑшӑрхантарнине палӑртрӗ. Тата тепӗр ыйту, ҫынсем официаллӑ мар майпа ӗҫлени. Ҫакӑ тупӑш укҫи ӗҫлеме пултаракансен йышӗ чакнине тата ытти йывӑрлӑхсем тухса тӑнине кӑтартать. 808 пин ҫынран 162-шӗ страховка укҫине тӳлемеҫҫӗ. Патшалӑхпа муниципалитет ӗҫченӗсем ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма ятарлӑ мерӑсем йышӑннӑ. Пӗчӗк предприятисене тӗрӗслеҫҫӗ. Налук инспекцийӗсемпе ӗҫпе тивӗҫтерекен службинче вӑй хуракансем хӑйсен тивӗҫӗсене тимлӗ пурнӑҫлаҫҫӗ. Ӗҫ укҫине конвертпа илсе тӑракансем ҫакӑн ҫинчен шанӑҫ телефонӗпе шӑнкӑравласа патшалӑх органӗсене пӗлтерме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Ҫак кунсенче ҫанталӑк сулхӑнланчӗ, ҫумӑрсем килчӗҫ. Кун пирки Чӑваш Енри ҫанталӑк проект авторӗ Владимир Михайлов телефонпа пӗлтерет. Ыран, ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче, вырӑн-вырӑнпа вӗтӗ ҫумӑр ҫукалать. Сывлӑш температури каҫхине 3-8 градус ӑшӑ пулӗ, кӑнтӑрла вара 7-12 градус таран. Ҫавӑнпа та ӑшӑрах тӑхӑнӑр. Юнкун, ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗнче, ҫанталӑк 14-19 градус таран ӑшӑтать. Вырӑн-вырӑнпа аслатиллӗ ҫумӑр ҫума пултарать. Ҫу уйӑхӗн 21-мӗш, 22-мӗшӗсенче хӗвел пӑхма пуҫлать. Хура тинӗс хӗрринчен антициклон килет. Ҫил ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнчен пулӗ, ҫанталӑк 23-25 градус таран ӑшӑтать. Шӑматкун, ҫу уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Чӑваш Ене Ҫурҫӗр Атлантика циклонӗ килет, ҫавӑнпа та ҫумӑр ҫума пултарать. Вырсарникун, ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче, ӑшӑ ҫанталӑк пулать. Канмалли кунсенче 25-27 градус ӑшӑ пулӗ. Унчченхи кӑтартусем тӑрӑх, ҫанталӑк ҫу уйӑхӗнче урӑх сивӗтмелле мар, ҫитес эрнере вара пире ӑшӑсем кӗтеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх ҫулӗн ӑнӑҫлӑхӗ ҫурхи уй-хир ӗҫӗсене вӑхӑтра та пахалӑхлӑ вӗҫленнинчен килет. Патӑрьел районӗнчи хуҫалӑхсем тӗш тырӑ акса пӗтернӗ ӗнтӗ, иккӗмӗш ҫӑкӑра лартма тухнӑ. Кун пирки пире район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Николай Глухов каласа пачӗ. Паянхи кун пӑрҫа йышши тата тӗш тырӑсене акса пӗтернӗ. Халь ҫӗрулми лартас ӗҫсем пыраҫҫӗ. Сахӑр чӗкӗнтӗре акса пӗтертӗмӗр 300 гектар. Паян ҫӗрулмине ӗнтӗ эпир 2050 гектара ҫитересшӗн тата 400 гектар лартмалла юлнӑ. Ҫавӑн пекех паян кукуруза акатпӑр. Кукуруза акасси те лайӑх ӗҫсе пырать. Ку ҫумӑрсем ӗнтӗ паян пулӑшса пыраҫҫӗ пире ӗҫлеме. Мӗншӗн тесен акнӑ тырӑсем шӑтса пыраҫ. Ну, пӑрҫа йышши тата тӗш-тырӑ культурӑсене акнин те пире 15 400 гектар ҫинче йышӑнаҫҫӗ. Паян ҫӑвакан ҫумӑр ӗнтӗ вӑл питӗ вӑхӑтлӑ тесе каласшӑн, мӗншӗн тесен эпир ҫурхи ӗҫсене вӗҫлесе пыратпӑр. Ӗлӗкрен ватсинсем каланӑ, паянхи ҫумӑр вӑл ҫӑкӑр ҫумӑрӗ тесе, ӑшӑ ҫумӑр, ҫӑкӑр ҫумӑрӗ туса иртсессӗн эп каласшӑн, май уйӑхӗ сивӗ ҫакӑн пек ҫумӑрлӑ пулсан ҫулталӑк кӑҫал ӑнса пулать, тыр-пуллӑ пулать. Ҫавӑнпа та ял хуҫалӑх ӗҫченӗсемшӗн лайӑх ҫул пуласса шанса тӑрас килет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Раҫҫей Федераци Канашӗн сенаторӗ пулма Чӑваш Ен экс-президентне Николай Федорова сӗннине пӗлтерчӗ. Кашни регионӑн икӗ сенатор. Пӗри Патшалӑх Канашӗнчен, тепри ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗнчен. Ҫитес кунсенче вӗренӳ учрежденисенче ӑс пухакансемшӗн йывӑр та пӗлтерӗшлӗ тапхӑр пуҫланать. Мӗншӗн тесен вӗсем патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытӗҫ. Ӑна ӑнӑҫлӑ тытма мӗн тумалли ҫинчен республикӑри вӗрентӳ министерствин ҫумӗ Светлана Петрова паллаштарчӗ. Кӑҫал экзамен тытма 6,5 яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫ парта хушшине ларӗ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ епле пынине кирек кам та сӑнама пултарӗ. Кашни шкултах классенче икшер камера лартӗҫ. Республикӑра вырнаҫнӑ 130 аудиторире вара тӑватшар камера лартма палӑртнӑ. Видеосӑнав йӗркелени экзамена тӗрӗс ирттерме пулӑшӗ. Енчен те тавлашуллӑ самант сиксе тухсан ачасем хӑйсен прависене хӳтӗлеме пултарӗҫ. Ытти ҫулсенчи пекех кӗсье телефонӗсене илсе кӗрме юрамӗ. Пур ҫӗрте те металл шыракан хатӗрсем вырнаҫтарӗҫ, экзамен иртекен вырӑнсенче ҫыхӑнӑва чарса ларчӗҫ. Енчен те шкул ачин телефон асӑрханӑ-и инспекторсем, шпаргалка асӑрханӑ-и, ҫав ачасене экзаменрен кӑларса яраҫҫӗ. Вара вӗсен кӑҫалхи ҫул экзаменсене тепӗр хут пама май ҫук. Вӗсен пӗр ҫулталӑк кӗтмелле пулать. Уйрӑмах ҫак хӑрушлӑх вӑл вырӑс чӗлхипе математика предмечӗсене панӑ чухне, мӗншӗн тесен вырӑс чӗлхипе математикӑна парайман, параймастӑн пулсан ачасем аттестат илеймеҫҫӗ. Аттестат илеймесен вара малалла вӗренме кайма ҫул хупӑнать. Ҫавӑнпа та пурне те тепӗр хут чӗнсе каласшӑн. Телефонӗне те, шпаргалкине те илсе пымалла мар, унпа вӑхӑт та, нервӑсене те пӗтермелле мар. Хатӗрленмелле, лӑпкӑн пуҫра мӗн пуррипе усӑ курса экзаменсене тӗрӗс пама тӑрӑшмалла. Ҫавӑн пекех ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче вӗрентӳ тата ӑслӑлӑх тытӑмне сӑнаса тӑракан федераци служби йӗркеленӗ хӗрӳ лини ӗҫлӗ. Ирхи 10 сехетрен пуҫласа 12 сехетчен ҫамрӑксем те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем те, вӗрентекенсем те экзаменпа ҫыхӑннӑ ыйтусене телефонпа шӑнкӑравласа пӗлме пултарӗҫ. Ыйтусене ҫавӑн пекех электронлӑ адреспа ҫырма тата патшалӑхӑн пӗрлехи экзамен порталӗнче хускатма пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Ҫӗрпӳ районӗнчи Каткасси ялӗнче Тура ӗненекенсемшӗн пысӑк пулӑм. Унта хӑватсем тӑвакан Ҫветтуй Николай ячӗпе хисепленсе тӑракан чиркӳ тума пуҫланӑ. Ҫак тӑрӑхрах ҫуралнӑ ырӑ кӑмӑллӑ ҫын тӑрӑшнипе сӑваплӑ та яваплӑ ӗҫ пурнӑҫланать. Чиркӳ Тур керменӗ тесе ахальтен каламан. Унта йывӑрлӑхсене кӗрсе ӳксен ӑшӑ сӑмах, ырӑ сӗнӳ, пулӑшу тупма пулать. Вӑл этеме шурра хураран уйӑрма вӗрентет, ҫылӑхран хӳтӗлеме, тӗрӗс ҫул кӑтартать. Ҫӗрпӳ районӗнчи Каткасси ялӗнче ку таранччен чиркӳ пулман. Ку тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ Валентин Иванов хӑй умне тӗллев лартса укҫа уйӑрса часовой туса лартма шутланӑ. Анчах кӗлӗ тумалли пӗчӗк ҫурт ҫеҫ мар, чиркӳ пулӗ кунта. Варнава патне благословени илме карӑмӑр та пирӗн проектне пӑхрӗ те Варнава. Сирӗн размер, проект размерӗпе часовня мар, ку пӗчӗк чиркӳне шайлашать тесе каларӗ пире. Вара эпир шухӑшларӑмӑр. Чӑнах, Варнава каланӑ сӑмахсемпе килӗшрӗмӗр. Чиркӗвӗн значенийӗ пӗчӗккӗ мар. Унӑн пӗлтерӗшӗ хальхи ҫамрӑксене тӗрӗс воспитани пама пулӑшать. Ӗнтӗ ҫамрӑксем Турра ӗненеҫҫӗ пулсассӑн вӗсене хӑйсенех лайӑх, вӗсем усал ӗҫ тумаҫҫӗ, хӑйсене пурӑнма ҫӑмӑл пулать. А ватҫынсене ӗнтӗ Турӑ праҫникӗсем чухне чиркӗве килсе Турра пуҫҫапма инҫе пулмасть. Ҫветтуй Николай асамҫӑ ячӗпе хисепленсе тӑракан чиркӗве ҫулталӑк вӗҫӗнче туса пӗтересшӗн. Каткассинче пурӑнакансем, унта килсе ҫӳрекенсем, кӳршӗ ялсем ҫӗнӗ Турӑ ҫурчӗ хута каясса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Цыпленков. Федерацин наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ шурӑ вилӗм сутакансене вӑхӑтра тытса чарас енӗпе хӗрӳ ӗҫлет. Ҫак кунсенче чуста ӑшӗнче хутаҫ тупнӑ, унта вара синтетика наркотикӗ пулнӑ. Наркотӗрӗслев оперативникӗсем Шупашкарта пурӑнакан пӗр арҫынна тытнӑ. Вӑл амфетамин сутнӑ. Наркополицейскисене ҫак усламҫӑ ҫинчен шанӑҫ телефонӗпе шӑнкӑравласа пӗлтернӗ. Йӗрке хуралҫисен аллине лекнӗскер ниҫта та ӗҫлемен, ҫӑмӑл мелпе тупӑш тума шутланӑ. Синтетика наркотикне вӑл пӗлӗшӗсенчен туяннӑ, гаражра тытнӑ. Йӗрке хуралҫисем 400 грамм амфетамин шыраса илнӗ. Ку пысӑк виҫе шутланать. Шупашкар полицейскийӗсем хулара пурӑнакан хӗрарӑмӑн вӑрланӑ велосипедне тупса тавӑрнӑ. Еще раз. Шупашкар полицейскийӗсем хулара пурӑнакан хӗрарӑмӑн вӑрланӑ велосипедне тупса тавӑрнӑ. Ӑна ҫул ҫитмен ача ҫаратнӑ. Ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Хӗвелтухӑҫ поселокӗн пӗр библиотека тамбурӗнчен велосипед ҫаратнӑ. Унӑн хуҫи 53 ҫулхи хӗрарӑм пулнӑ. Хур курнӑскер вырӑнти полици уйрӑмне ҫитсе пулӑшу ыйтнӑ. Ҫапла вара оперативлӑ мероприятисем ирттернӗ хыҫҫӑн полицейскисем палӑртнӑ микрорайонта ҫичӗ ҫулхи ачана тытса чарнӑ. Вӑл ҫав вӑхӑтра тин кӑна вӑрланӑ велосипедпа ярӑннӑ пулнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра икӗ урапаллӑ 54 транспорт ҫухалнӑ. Вӑрланӑ велосипедсенчен хальлӗхе вунпиллӗкӗшне ҫеҫ тупса палӑртнӑ. Ытларах чухне вӗсене нумай хваттерлӗ подъездсенчен шӑхӑртса каяҫҫӗ. Ҫакӑн пек 32 факта тупса палӑртнӑ. Полици ӗҫченӗсем пурлӑха сыхӑ тытма сӗнеҫҫӗ, вӗсене трос ҫӗрӗпе ҫирӗплетмелле. Ҫавӑн пекех транспорт еплерех сӑннине те астуса юлмалла. Ун ҫине ятарлӑ паллӑсем, адрес е ҫурт номерне лартни те пӑсмӗ. Шӑпанасем кун пек велосипедсене шӑхӑртма асӑрханаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата велосипедсен ятарлӑ сери номерӗ пур. Ӑна транспорт паспортне ҫырса илмелле. Пӗтӗм тӗнчери музейсен кунне халалласа Асамат культурӑпа курав центрӗнче ачасем музейсенче иртсе ҫӳреҫҫӗ акци иртрӗ. Анлӑ мероприятире курав пуянлӑхӗпе Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти вӗренӳ учрежденинче пӗлӳ пухакан ачасем паллаштарчӗҫ. Плечом к плечу с врагами бились три богатыря – Алеша и Добрыня и Илья. 14-мӗш ача садне ҫӳрекенсем вырӑс халӑхӗн поэзийӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Паттӑрсем, хырлӑхри ир, кураксем вӗҫсе килчӗҫ Мускав картишӗ. Ҫак паллӑ картинӑсене халалланӑ сӑвӑсене шӑпӑрлансем пӑхмасӑр каласа пачӗҫ. Валентина Серова ӳкернӗ «Персик тытнӑ хӗрача» картина вара куракансен умӗнче чӗрӗлсе тӑчӗ. Шедевр историйӗпе Диана Малярова паллаштарчӗ. Ҫак кун ачасем интернет уҫлӑхӗ пулӑшнипе Михайловски керменӗнчи залсенче те пулса курчӗҫ. Урал, Забайкальск, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чулсемпе паллашрӗҫ. Чулсен пахалӑхӗ вӑййа та хутшӑнса курчӗҫ. Шкул ачисем вара курава килнисене Микеланджело пултарулӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗпе, Леонардо да Винчин «Мона Лиза» картина мӗнле ҫурални пирки тата тӗрлӗ интереслӗ япаласем ҫинчен каласа пачӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке ялӗнче Константин Иванов ҫулталӑкне халалласа чӑваш вӑййи уявӗ анлӑ иртрӗ. Вӑйӑ картине Пучинке шкулӗн капӑр чӑваш тумлӑ шкул ачисемпе вӗрентекенӗсем, ялти ветерансем тата хӗрарӑмсен канашӗн хастарӗсем тӑчӗҫ. Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке ялӗнче Константин Иванов ҫулталӑкне халалласа чӑваш вӑййи уявӗ анлӑ иртрӗ. Вӑйӑ картине Пучинке шкулӗн капӑр чӑваш тумлӑ шкул ачисемпе вӗренекенӗсем, ялти ветерансем тата хӗрарӑмсен канашӗн хастарӗсем тӑчӗҫ. Тумтирсене ашшӗ-амӑшӗсем пӗтӗмпе ачисене хӑйсем ҫӗлесе параҫҫӗ, хӑйсен кӑмӑлӗпе, ирӗкӗпе, никам та хистемест. Учительсем те питӗ маттур, вӗсем хӑйсем тоже хӑйсемех темиҫешер костюм ҫӗленӗ. Ну, шкулти администраци енӗпе хавхалантару пур. Ҫак уяв, ҫакӑн пек мероприятисем ҫамрӑксене, ачасене чӑваш, чӑваш чӗлхине юратма, тӑван кӗтесе юратма тата иртнӗ хальхи пурнӑҫа юратма та вӗрентсе пыраҫҫӗ. Эпӗ ҫакӑнта килнишӗн паян чӑнах та савӑнатӑп, чун-чӗререн тав сӑмахӗ калас килет. Хамӑн те чун апачӗ илтӗм тесе шутлатӑп. Пучинке шкулӗ пуян пурнӑҫпа пурӑнать. Хӑнасене кӑтартма шкул ҫумӗнче художество шкулне ҫӳрекен ачасен пултарулӑх ӗҫӗсен, вӗрентекенсен, ветерансен тата хӗрарӑмсен канашӗн хастарӗсен ал ӗҫӗсен, чӑваш халӑхӗн апат-ҫимӗҫӗн тӗслӗхӗсен куравӗсем йӗркеленӗ. Пирӗн шкул 1875-мӗш ҫулта уҫӑлнӑ. Унтанпа, паллах, темӗн чухлех аталанса ӳссе пынӑ. Хӑнасем шкул музейӗнчи ял халӑхӗн пурнӑҫне, шкул ҫитӗнӗвӗсене тата «Красный партизан» колхозӑн ӗҫӗ-хӗлне кӑтартакан материалсемпе курса паллашрӗҫ. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче шкул эксперимент мелӗпе чӑваш халӑхӗн ырӑ йӑли-йӗрки проектне пурнӑҫа кӗртессипе ӑнӑҫлӑ ӗҫлени ҫак уява чаплӑ йӗркеленинче те курӑнать. Пучинке ялӗнче йӑлана кӗнӗ чӑваш вӑййин илемӗ вӑйӑ карти пулчӗ. Унта юрӑ-вӑйӑ, ташӑ-кулӑ тата ытти те пӗр-пӗринпе черетленсе янӑрарӗҫ. Ҫепӗҫ юрӑ-кӗвӗ, илемлӗ ташӑ-ҫемӗ, янравлӑ сӑвӑ-такмак, хаваслӑ вӑйӑ-кулӑ, чипер йӑла-йӗрке ҫаксем пурте чӑваш ачин сывӑ пурнӑҫне, чун-чӗрин пуянлӑхне, кӑмӑл-туйӑмне палӑртрӗҫ. Ятарласа республика кӑларӑм валли Зоя Яковлева, Геронтий Никифоров тата Екатерина Ягалакова. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр.